Uggwá maincé ezon 200 tiya, 200 tiya tuliyaré fañs zone 1000 tiya tulí. Uggwá manúic zimmu óiyaré. Tóile uggwá maincé zaiyaré 1000 guá tiya honó bákot ek bák diyé. Toi tará bák loiyaré ódo 200 tiyar dóre borak gorí, ek bágoré borak gorí, ar ze zeddúr fariya. Toi héndilla gorí aré faribó né ze héndilla. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán mosola zanibolla sar, tar mosolar kúlasa óiye de. Hoyekzon miliyóre 100 tiya, 200 tiya tulatuli goríyóre kurbani gorédde ítarar fúañti bák ekkán golon. Kurbanir din gusto toksim goríyóre loibó. Yián córan jaiz né? Añí onorár muúntu onorár bái sóore juab loi házir. فأقول وبالله التوفيق. Añár bái sóore juab. E mosola yiánor mazé awalan kurbanir din inor mazé kurbani gorón yáttun aró boro ajar sowab ar kissú ói no fare. Yani a'zam ajar óilde ki? Kurbani gorón Allar rastat. Yomul Adha, en hoódde no, Yomul Adha. Kurbanor idor din. Yomu Idul Adha. Kurbanor idor din. En hoódde no. Te ematta idor bák gorí félaiye. Hoódde Idul Fitir, Idul Adha. Yani kurbanir id. Iftaror id. Ruza kúlonor id. Idor nam uddá asé bák. Ematta añárattún masalan hoitó sádde ki ekkán bák masalan. Ekkán bák yiánor mazé 200 tiya, 200 tiya 10 manúic córik óiyoré 1000 tiya di bák ekkán golon. Tóile ibá to mosola beca beci kothin mosola ya. Enke hotá ya. Añárattún wosaat asé, sombol asé, hédaiyóre kurbani goríbare dur toufik asé, kurbani goríyum. Yáttun ar dhoóñr ajar ham ar kissú ói no fare. Ar attú toufik nái. Halas. Allar hañsé dua goríyum, borkoitta din, dhoóñr din, idor din. Abar 200 tiya, 200 tiya bák goríyóre de asé, 10 zon miliyóre de asé, bák ekkán golibo hoódde. Te tuñí 200 tiya, 200 tiya zodi tuáñttú gora foredde óile, te tuáñttú kurbani goríbolla, tuáñr uore kurbani wajib no. Tuáñttú wosaat nái mana to. Bák Allar torfóttun order, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor duara sabet, Kuranor ayator duara sabet, zattú tiya foicá asé te goríbo de, zattú wosaat asé te goríbo de, wosaat nái te íballa kurbani nái. Tóile onoráttu 200 tiya, 200 tiya zodi bák ekkán golot dóri, tuáñttú wosaat asé de hotá buzá no zar. Ar ekkán bákor mazé dui zon córik óiyoré, ekkán hissá, gorur mazé, uñçor mazé, ar de asé moicor mazé hát bák gorí gorí fare de eçé, bák ekkánor mazé dui zon tin zon církot gorón, ekkán bákot, ekkán hissát, yián córan gaire mocru, yián jaiz nái. Ezzone ekkán goli fariba de, otóba uggúa sól. Zar uore kurbani wajib óiye, otóba sunnot muakkada. Íba ekkán goríbo de bák. Ezzon ekkán. Ekkán bákor mazé hoezzon církot gorón jaiz nái, córan. Há, albatta, one zodi endilla sual goittá na bole, hát bák gorí gorí fare de eçé, bák ekkán diyan, gusto háibar niyot goijjé, kurbanir niyot no goré. Yiánor mazé jaiz nái. Ahale elomor dormiyanor mazé mosola yiánot ektelaf, baáz ke hoódde hono halotor mazé jaiz no ówa foribó, bekkúnor niyote dhila ówa foribó. Ar bekkúnor mal halal ówa foribó. Ar baáz ke hoódde ki, endilla gusto háibar niyote ekkán diyan bák golile hono osubida nái. Hát bák gorí fare de eçé. Kiyólla añár ebadot añí gorír, uitar ebadot uite gorír. Ezzonor ebadote ar ezzonor ebadotore nuksan no goríbo, hólol no goríbo. Ar zodi golot dóri, yiánor dolil táka foribó. Nos sára, dolil sára, yián mana no zaibo. E mosola yiánor mazé ektelaf. Wa amma, yani, Ekkán hissár mazé hoekzon córik gorí golon, intu gaire mocru yián. Kurbanir dinor mazé, din ókkolor mazé, ya báiyain ókkol, murubbi ókkol, onoráttu wosaat táile kurbani goríba, sóol gorónan afzol beci, no faille goru moicor mazé goli fara, ekkán mazé to uñth nái. Te mutamuti one zibá sóol goijjó, ekkán bakor mazé hoekzon církot gorí, yián córan nazayez, yián hoi no fare honodin. Ekzonottú ekkán ówa foribó, eggúa cóksolla, otóba eggúa sóol, endilla. Te e din inor mazé añára dhoilla bodhoilla sodor bodor no goríyum, hono mosala no zainle olama ókkolottún añára fusár loiyum. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.